الرحيم غادي نكملو مع لا سيري 2 اكزرسيس 6. ديزولي لا فيديو اللي قبل كانت لا ميموار، كانت قطعت لا فيديو حيت لا ميموار ما كانتش كافيه. دونك جيت اوبليجي باش نخوي لي فيديو باش مش عارف فين وصلنا. المهم كنا في لاكسيليراسيون، الموديل تاع لاكسيليراسيون حسبناه بلا لا ميثود نتاع انطلقنا ليكسبرسيون تاع لاكسيليراسيون اكسبريمي دون لا باز بولير دون لا باز كارتيزيان، وحسبنا منها لو موديل. ودابا غادي نتاكدوا نحسبوا لان لو موديل تاع لاكسيليراسيون هو لو ميم سواء انطلقنا من لا باز بولير ولا من لا باز كارتيزيان. هنا غير باش تاكدوا بلي داكشي عندنا صحيح. دونك هنايا غادي vérification en utilisant l'accélération exprimée dans n طو. دونك هي اللي غادي تكون سهله كاع. دونك هي ديجا حسبناها قبيله. يا الله عطاتنا. دونك لاكسيليراسيون عطاتنا تيتا دو بوين تيتا دو بوين. ها هي تيتا بوين تيتا دو بوين طو تيتا دو بوين طو بلس تيتا بوين كاري ان بلس تيتا بوين كاري. ها هي. دونك غادي تعطينا راسين دو a carré θ point au carré plus a carré θ point 4 qui est égal نخرجوا ل a carré تولينا racine de a facteur de θ 2 point carré plus θ point 4. Donc c'est le même résultat. C'est bon. Donc l'expression de l'accélération n'a aucune influence sur le résultat du module de l'accélération ou bien du module il est la vitesse. D'abord غادي نمشيو la question. Donc طلبوا la question 4. Qu'est-ce qu'ils ont demandé? Ils ont demandé donner dans R, O, I, J les coordonnées cartésiennes des vecteurs unitaires tangentiels τ et N. Déterminer les composantes tangentielles gamma τ et normale gamma N et l'accélération gamma. Donc troisième question ou bien quatrième question? Donc c'est la quatrième question. Donc dans la quatrième question, bravo τ N. Vous allez voir figure quatrièmement τ et N dans la base cartésienne. دونك حنا نعرفو بلي كان عندنا هنايا عندنا اي وهنا جي وهنا عندنا ان عندنا طو عندنا واحد كانت عندنا واحد تيتا. دونك تيتا هنا. دونك هنا تيتا وهنا عندنا واحد تيتا. دونك طو كوات ايكال ديجا حسبناها قبل كيك ما كانش مطلوبه غير انا بغيت نبينها لكم. دونك طو هي كوس. On peut faire une autre ou bien on peut la voir autrement. الطو هي la projection على طو على j fois j plus la projection على moins i fois i ولا fois moins i. حنا نديرو سي كوس. donc c'est cos c'est τ c'est le produit scalaire τ fois j suivant j plus عاوتاني τ fois i produit scalaire fois. Donc هنا عندنا cos pi sur 2 moins θ.
Donc taux fois i, هنايا i fois moins i. C'est bon? Donc, produit scalaire entre taux et j. taux scalaire j. هذه غير باش تعرفوا منين جا. taux scalaire j هي produit module de taux fois le module de j fois cosinus θ. لأن le produit scalaire عندنا u et v. Le produit scalaire ديالهم هو u fois v fois cosinus l'angle اللي بيناتهم u v. C'est bon? Donc taux à quoi est égal? Taux est égal à donc on a taux scalaire j ou taux scalaire i نزيدو الزوجة. taux scalaire i هي هنا شنو عندنا؟ هنا عندنا pi sur 2 pi sur 2 moins θ. C'est bon? Donc taux scalaire i هي تعطينا taux fois i fois cosinus pi sur 2 moins θ. هنايا هادي 1 fois 1 fois cos θ. وهذه 1 fois 1 fois cos pi sur 2 moins θ هو sinus θ. sinus θ. Donc taux fois i, taux scalaire i تعطينا sinus θ و taux scalaire j تعطينا cosinus θ. Donc taux finalement taux هي cos θ j plus sinus θ fois moins i qui est égal à moins sinus θ i plus cosinus θ j. دونك هذه الا بغيتو تعرفوا منين اللي بغي يجتهد يعني يعرف منين جات يعني خص لو سافوار فير تعرفوا منين جاي ماشي غير تحفظوها. و ان ها هي ان عاوتاني نفس الاخر لا ميم ميثود. هنا لا بروجيكسيون سور موان اي تعطينا موان كوس θ اي و لا بروجيكسيون سور موان جي هنا موان جي هنا موان اي تعطينا موان سينيس θ جي moins sinus θ j. دونك طو ديالنا نقدرو نكتبوها هي moins sinus θ cosinus θ dans la base ij و n هي moins cos θ moins sinus θ dans la base ij. On peut l'écrire sous la forme matricielle. Taux n est égal à moins sinus θ cos θ moins cos θ moins sinus θ i j. Donc هذه سي نقولوا لها la matrice de transformation de la base taux n à la base i j. Toujours déterminant de cette matrice de transformation il y a moins sinus θ moins cos θ نعاود cos θ moins sinus θ تعطينا sinus carré θ plus cos carré θ est égal à 1. Toujours la matrice de transformation de la base polaire à la base cartésienne est égale à 1. Donc غادي نريد هنا باش نديفيزي لا فيديو ومن بعد نكملوه مع دونك هادو هما طو ان هاهي طو وهاهي ان ديالنا. دونك هاهي طو هاهي ان طو ديالنا و ان ديالنا. Donc je vous remercie d'avoir suivi cette vidéo et à la prochaine. Donc n'oubliez pas de ما تنساوش تفعلوا داك الجرس باش يوصلوكم ليه la suite نتاع la correction. بقات لنا le composant tangentiel تاع l'accélération normale. C'est bon? Donc à la prochaine.